Radi se vsi imejmo. Veste, kako vam povem takole danes. Najprej te silijo vodo pit, ki je zdrava, piješ vodo, pa onesnažiš, pa imaš pa serije ščiješko za vse v nekarjah imaš. Sigura. Kaj greš? Ojga slina, Kje si guj dole. Reč namo doma ostali smo šli kar klele malo na tole planino, mahne se malo ven žvaldat, no smo šli gorle čist do vrha. Klele nek takole, ja, kle, vmes greš. Je bo kar fajn, no, kar fajn. Zatavžen te eurofazo, no. Vidaka, guj dole. Kubasa. Telo se, telo. Encoj imajo gorske škratje svoj diren, daj. Nikoli ne veš, da bo kakšen planun skozi vrata, da te kakšno zagode.